ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai songon poyon-poyon ganup angkula on, songon bunga na i talun tongkin mangerbang, dob ai melus lanjar marurus. Tapi anggo hata ni Naibata, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Sai bujur ma ham ronsi matei, dob ai berehononku do bam sortali hagoluhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, Tuhan ni na matei age na manggoluh. Martumpu do hanami nuan i rumah-Mu na mapansing on, laho mardingat haganup hasomannami, na dob parlobei manadingkon hanami hun hasiangan on. Sedo na laho manungguli lungun ni uhurnami, ase ibahen hanami pardingatan on, tapi na mardingat do hanami bani holong ni atei-Mu in, bani hasomannami na dob parlobei borhat manjumpahkon Ham, sanggah na riap hanami i tanoh hasiangan on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani paingat Ham hanami pasal goluhnami simagira, ase totap hanami marpangarapan na manggoluh, janah marhitei pardingatan on, lambin ipaingat Ham hanami, bahasa goluhnami sedo pitah i dunia on tumang, tapi surga hasonangan in do situjuannami. Ase ajari Ham ma hanami, ase tongtong jaga, janah hobas hanami, laho manatap ujung ni magira, marhitei na totap mangkorjahon hata-Mu. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita bani Haleluya nomor 139, ayat 1 das hubani 2. Haleluya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Mangkopkop haganup do ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Doding hita humbani Haleluya nomor 487, ayat 1 das bani 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Doding hita use, Haleluya, nomor 368, ayat 1 das hubani 3. Dear, paima ipatumpu hita banggal ni uhurta untuk pembangunan, ase martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Boi hanami sehat-sehat, terutama ibagas panorang on, boi hanami maribadah i rumah-Mu na mapansing on. Ai ma halani haporsayaonnami Tuhan, Ham do Alpa, Ham do Omega. Ham do na mamparsiaphon kehidupan hubannami haganup, mambaen boi marmalas ni uhur hanami tongtong. Janah porsaya do ma hanami Tuhan, hanami halak na porsaya on, setiap saat ihadiri Ham do hanami. Setiap saat ihasomani Ham do hanami. Janah iparsiaphon Ham do hanami gabe gereja, gabe saksi-Mu i tongah-tongah pardalanan kehidupannami. Salah sada Tuhan, isuruh Ham do ase pajongjongkon rumah-Mu na mapansing i dunia on. Janah tarima kasih ma Bamu, luar biasa do kuria-Mu ipake Ham. Boi pajongjongkon sada rumah na mapansing, janah gabe parsombahan laho mamuji pasangaphon Ham. Yakini hanami do, setiap halak na masuk keluar rumah-Mu on mengalami kesegaran, mengalami semangat. Janah ma marusaha kuria-Mu on, Tuhan, membangun on, janah bahat dope na laho sipadear. Halani ai baen program ase ipatumpu hanami marhiteihon ni berbagai cara na umma pakon na sihol ilaksanahon, termasuk bani ibadah sonon, ase marsada ni uhur hanami mambere na boi baen hanami, hanami na martumpu ijon age na i rumah. Halani masa pandemi Covid ope Tuhan, lang tarbaen haganupan hanami rumah-Mu on. Porsaya do hanami Tuhan, na isuruh Ham do on. Tanggung jawab nami do on i tongah-tongah kehidupan on. Janah iahapkon hanami do bahat pasu-pasu-Mu. Halani ai panorang on, sihol ma iondoskon hanami na boi ibaen hanami dalam rangka dukungan untuk manorushon pembangunan on. Porsaya do hanami, setiap halak na mambere, na laho manjalo do ai. Mambere hu Bamu do on, Tuhan. Ase parjongjong ni kuria-Mu on gabe hasaksian i tongah-tongah ni dunia on, untuk dunia, age untuk generasi na laho roh on. Halani ai laksanahon hanami ma on Tuhan, lambin tambai Ham pasu-pasu-Mu hubannami ganup, ase bani panorang-panorang na laho roh, lambin roh buei homa na tarbaen hanami. Sai marpasu-pasu ma Ham, atap na sadia pe na boi ibere hanami Tuhan, boi pake ibagas na dear dalam horja pembangunan na domma irancang juak-juak-Mu on ijon. On ma tonggonami na ipadas hanami hu Bamu Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ya, andorang so hita humbani Haleluya nomor 368, ayat 1 das hubani 3. Pardingatan bani na matei. Domu hubani tahun parkuriaon, sadari on ai ma minggu pardingatan hubani na matei. Laho mardingat haganup hasomanta, sonai age hinaholonganta. Ai ma na parlobei pendetanta Pendeta Lob Davison Purba. Na paduahon Bapa Rajin Haloho. Na patoluhon Sintua Emeritus Serlina Saragi. Na paopatkon Sintua Ferry Diarson Purba. Na palimahon Inang Maria boru Tambunan. Na paonomkon Sintua Emeritus Jakiman Siadari. Na papituhon Inang Timolan boru Rajagukguk. Na pawaluhkon Inang Sondang boru Purba. Sonai ma pambasaan ni na matei kurianta bani sataon on. Terima kasih. Kuria hinaholongan ni Tuhan. Ipatupa hita pe sonari pardingatan hubani na matei. Sedo laho manungguli ganup na parngit ampa gabe tariluh-iluh hita, mardingat ganup sidea na dob parlobei manadingkon hita. Tapi na paingatkon hita do, bahasa hita pe holi matei do songon sidea ai. Na mardingat bani ajalta do hita, anggo ipatupa hita sonari pardingatan on, janah irik laho patoguhkon haporsayaonta bani goluh sisadokah ni dokahni in. Anggo pe ibagas gok pergumulan hita sonari, ulang mandolei hita, ulang miloh suluh ni haporsayaonmu. Gok baen ham minakni, halani lang ibotoh hita antigan panorangni atap sadihari. Halani ai, ulang holang martonggo hubani. Rap hita manodingkon ayat 4. Marhitei pardingatan on, ipaingat songon aha na ihatahon bani Parambilan 3, marpanorang do ganup. Adong panorang tubuh, adong panorang matei, anggo pe sodap pangahap, lang ai mambahen gabe tarlalap. Tapi anggo pe gok paruntolon ampa parsahitan, iarusi hita ma na marpanorang do ganup. Ulang lalap gap hita mamingkirhon dunia on, ai parsatongkinan do goluh on. Tuhan, paingat Ham hanami, ase ulang lalap gap uhurnami sangkut bani dunia on. Pardingatan bani na matei on paingatkon hita. Lang ijon hape ianan parsaranan na manongtong. Lang dunia on hape tujuan ni goluhta. Surga in do hape situjuon ni goluhta. Ai do na niarap na saindokah, ai do na manongtong. Tuhan, hasomani Ham hanami, ase boi tulus langkahnami mandompakkon Ham. Pardingatan bani na matei paingatkon hita. Lang tanoman hape ujung ni goluhta. Ai adong do parpuhoon ni na matei, na mambere pangarapan na manggoluh banta, bahasa na pajumpah do halak na porsaya in bani ujung ni magira i surga hasonangan in. Ai nini do, domma talu hamatean. O hamatean, ija do sorotmu? Ham Tuhan, patoguh Ham ma pangarapannami bani goluh simagira in. Pardingatan sadari on mamuhoi uhurta, ase lambin jaga janah hobas mangkorjahon ganup harosuh ni Tuhan in. Ai nini do, jolom Ham ma na dong bamu, ulang adong na mambuat sortalimu. Ham Tuhan, patoguh Ham ma haporsayaonnami pakon pangarapannami bani parpuhoon simagira in, na dob pinasirsirmu bani sagala na porsaya hu Bamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na totap ronsi sadokah ni dokahni. Idingat hanami ma sadari on haganup hasoman ampa hinaholongannami, na dob parlobei manadingkon hanami. Bamu do Tuhan, anak kunsing i nagori atas, janah iungkab Ham do in bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus. Iingat hanami ma homa ajalnami ibagas sadari on, ampa parpuhoon simagira in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani iboban Ham hanami mangidah ampa manjalo pangarapan na manggoluh na humbamu. Lang mandolei be hanami, janah tariluh-iluh hanami, anggo pe iingati hanami ganup hasomannami na dob parlobei manadingkon hanami. Domma tongon buei hasomannami na dob parlobei manadingkon hanami. Gabe sipaingat ma in bani langkahnami sonari, ase totap hanami manggoluh domu hubani rosuh ni uhurmu das bani ujung ni langkahnami. Sungguli Ham tongtong uhurnami, ase boi hanami gabe sitiruon bani ginomparnami. Apohi Ham ma sagala na marpusok ni uhur, pakon na manaron hamatean, ase ulang lalap tangis sidea songon na lang marpangarapan. Sai ajari Ham sidea, ase tongtong manatap dompak surga in, janah patoguh Ham uhurnami, bahasa hanami pe domma parrupei bani arta ni harajaon-Mu. Padaoh Ham ma ganggu ni uhur humbannami, ase hot haporsayaonnami manjolom Ham Sipagoluh in, paima dapot panorang ni magira. Anggo gombur pe matanami, ungkab Ham ma mata ni hauhuronnami, ase tangkas iidah hanami dalan hasonangan in. Anggo hallot pe dilahnami, lang boi mangkatahon age aha pe, aha be, pargogoi Ham hanami marhitei Tonduy-Mu, ase boi hanami mandilohon, Hu Bamu ma huondoskon tonduyhu. Torangi Ham ma uhurnami, dalannami, ase lambin hobas langkahnami laho mandapotkon Ham. Amen. Ya, mandoding use hita bani Haleluya nomor 332, ayat 1 das hubani 2. Tingting Kuria GKPS Cengkareng, Minggu 21 November 2021. Na parlobei, parduiton. Duit na masuk minggu on bahatni 15.109.000 rupiah. Keterangan parduiton boi ididah hita bani lembaran tingting. Sai pasu-pasu Naibata ma duit na roh sonai na mamberesi. Na mangihut, baptisan kudus. Bagi anggota jemaat yang akan melaksanakan baptisan kudus agar mendaftarkan ke PHMJ melalui koordinator sektor masing-masing. Dijadwalkan pelaksanaan baptisan kudus Minggu 5 Desember 2021. Kami ulangi, Minggu 5 Desember 2021. Na mangihut, anak lahir. Pada hari Jumat 19 November 2021 telah lahir anak perempuan di dalam keluarga calon syamas Nesen Purba. Ibu dan anak, puji Tuhan, dalam keadaan sehat. Aksi Natal GKPS Cengkareng. Songon na somal, ibaen hita do aksi kasih Natal hubani warga sekitar lingkungan gerejata, bahatni 200 paket, pakon hubani piga-piga anggota jemaat GKPS Cengkareng. Untuk tahun 2021 ini, panitia pelaksana, Ketua Sintua Derwinson Damanik, anggota Sintua Jan Pariba Saragih, anggota 2 Sintua Jajarman Purba, anggota 3 Sintua Medi Ricardo Saragih, anggota 4 Sintua John Risman Girsang, anggota 5 Sintua Diardo Damanik, anggota 6 Bapak Mumu, dan didukung oleh PHMJ. Sidang jemaat. Minggu 28 November 2021, minggu depan, akan dilaksanakan sidang jemaat pada pukul 11 WIB sampai selesai. Agenda, penetapan program kerja dan RAPB GKPS Cengkareng tahun 2022. Tempat di Gereja GKPS Cengkareng. Diharapkan kepada seluruh jemaat dapat hadir untuk memberi masukan agar pelaksanaan ibadah kita dan kegiatan-kegiatan lainnya dapat berjalan semakin baik di tahun depan. Natal Sekolah Minggu Distrik 7. Ibadah Natal Sekolah Minggu GKPS Distrik 7 akan dilaksanakan pada hari Sabtu 4 Desember 2021 melalui virtual Zoom Meet. Rencana kegiatan. Minggu 21 November 2021, ibadah seksi remaja GKPS Cengkareng masuk jam 5 sore. Minggu 28 November 2021, seksi remaja akan mengadakan evaluasi semester 1 melalui Zoom. Diharapkan seluruh anggota seksi remaja agar mempersiapkan diri dengan baik. Minggu 21 November 2021, kegiatan partonggoan seksi na maposo GKPS Cengkareng. Pengkhotbah Pendeta Yeni Purba. Selasa 23 November 2021, latihan vokal grup dan kor seksi Bapa GKPS Cengkareng masuk pukul 7.30 malam. Sabtu 27 November 2021, marguru malua atau angkat sidi jam 3 sore secara virtual. Undangan rapat. Undangan rapat seksi wanita tingkat resort. Rapat RPL seksi inang resort GKPS akan dilaksanakan pada hari Minggu 28 November 2021 pukul 4 sore sampai selesai, bertempat di GKPS Cengkareng. Diharapkan kepada pengurus seksi inang GKPS Cengkareng mengikuti rapat tersebut. Martonggo ma hita. Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, terpujilah nama-Mu, Bapa. Kami ucapkan terima kasih kepada Engkau karena penyertaan-Mu di dalam hidup kami sehingga kami bisa beribadah saat ini, memuji dan memuliakan nama-Mu. Kami berdoa, Bapa, untuk seluruh program gereja ini. Kiranya Engkau berkati, Engkau urapi, dan campur tangan di dalam seluruh rencana kami ini agar bisa berjalan dengan baik. Ajar kami terus, Bapa, agar apa pun yang kami lakukan, apa yang kami rencanakan, semua itu bisa sesuai dengan firman-Mu. Dan apa yang kami lakukan hanya untuk memuliakan nama-Mu. Terpujilah nama-Mu, Bapa, dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bani tangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 333, ayat 1 das hubani 2 tambah 4. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron, in ma marramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Horas ma homa age hubani nasiam na i rumah tene. Ia andohar ibagas malas ni uhur hita, janah boi pasu-pasu Tuhan komunikasi rap hita maribadah. Halani porsaya do hita markuasa do Tuhan laho mambere malas ni uhur hubanta haganupan tene. Ambilan hubanta sadari on tarsurat bani Psalmen bindu 90 ayat 1 das hubani 12. Hubasahon ma ihut-ihut hita ibagas uhurta. Elek-elek ni jolma na laho salpu in i lobei ni Naibata na manongtong in. Tonggo ni si Musa juak-juak ni Naibata. Ale Tuhan, Ham do haporusan nami marsundut-sundut. Paima tubuh dolog-dolog, Paima iadongkon tanoh pakon dunia on, domma adong hinan Ham, ale Naibata, humbani sadokah ni dokahni ronsi sadokah ni dokahni. Suang do jolma in gabe orbuk ibahen Ham. Nimu, mulak ma hanima ale anak ni jolma. Ai 1000 tahun bani pangidahmu, doskon ari nantuari na dob salpu do ai, songon sada horin borngin-borngin. Iayup Ham do sidea, salpu songon nipi do sidea. Songon poyon-poyon na maratah do sidea. Sogot martumbor anjaha marbunga, hape bodari melus anjaha maloslos. Tongon, bois do hanami halani ringismu, anjaha binahen ni gilamu mago do hanami. Ipatalar Ham do hajahatonnami i lobeimu, anjaha dosanami na ponop bani haliharon ni bohimu. Tongon, salpu do ganup ari-arinami ibahen ringismu, anjaha tahun-tahun ni goluhnami masab songon sada hoih. Tahun ni goluhnami sibar 70 do. Anggo margogoh das 80 tahun. Bueinan do ai marhangalutan anjaha marhasunsahan. Ai podas tumang do ai salpu, songon na habang do hanami. Ise ma na mananda banggal ni ringismu, anjaha ise ma na marhabiaran bamu domu hubani gajak ni gilamu? Ajari Ham ma hanami mamilangi ari-arinami, ase dapotan uhur na pentar hanami. Ai ma dasni. Salinari, salom ma ibanta ganupan. Nasiam hasoman, Naibata marosu anggo setiap hita selalu memiliki suasana hati yang bersukacita. Ai pujian do ai hubani Naibata. Ya, jadi pujian ai ma salah sada integritas haporsayaon. Ya, marbage-bage ihadapi hita bani goluh on, tapi kita memiliki suasana hati yang bersukacita. Ya, memang songon na somal iboto hita, sukacita kita berhubungan dengan pengenalan akan Tuhan. Sedikit pengenalan, sedikit sukacita. Banyak pengenalan, banyak kebahagiaan. Ya, ai do se, alo, martarima kasih hita, anggo terus hita dohor hubani Tuhan. Halani setiap pengenalan hubani Tuhan itu terhubung kepada kebaikan Tuhan. Iya, anggo dohor hita, ingat hita, kita ada bersama Dia, itu terhubung dengan kebaikan Tuhan. Semakin merasakan kasih Tuhan, hidup akan semakin stabil. Age pe berbage-bage persoalan kehidupan na ialami hita tene. Ya, jadi anggo hata-hata na somal isobut, orang-orang percaya ini yang serius, yang serius do ningku tene. Ai bahat do sonari on percaya nini, maragama do, tapi nggak serius. Semakin jelas pemahaman tentang Tuhan akan bertumbuh dalam gagasan optimisme. Ai do ibaca hita Alkitab on, dohor hita hubani Tuhan, martonggoi hita, supaya selalu gagasan optimisme tidak pernah pudar bani goluhta on tene. Jadi anggo dunia do sai pikiri hita memang, ya memang madabu do hita hubani pesimisme. Halani lang marbatas. Bahkan yang termalang di dunia ini, nasiam hasoman, yaitu orang-orang yang selalu membenarkan diri. Pasintong-sintongkon diri. On ma sihancurkonon ibani dirinta. Pesimisme. Iya, halani hita porsaya, anggo martonggo hita kan itu satu membuka mujizat itu. Anggo dohor hita hubani Tuhan sebenarni ijai do membuka hal-hal na luar biasa bani goluhta on. Halani dunia diciptakan pakon isini jolma on diciptakan dengan baik. Ya, jadi anggo ibani epistelta kan luar biasa do Johannes, dia di pulau Patmos, tapi boi do ia marmalas ni uhur. Bayangkon hita pembuangan Patmos, tapi dia bisa menulis surat hubani pitu kuria na dong i Asia Kecil na bermasalah panorang ai. Pitu jemaat ai do nasiam do i daerah-daerah terkenal ganupan ai, janah iodoh-odoh do ai. Tapi mereka eksis. Iya, tapi mereka eksis. Ya. Nasiam hasoman, pujian kepada Allah muncul ai ketika kita menghitung berkat-berkat yang kita terima dan hidup terasa lebih mudah jika kita selalu bersyukur. Nah, on huahap pengalamanta do ai, anggo lalap homa morong-orong kan berkat ai pe tartutup do, tapi yang bersyukur itu pasu-pasu pe lebih cepat. Halani anggo istilah kepercayaan ai, kita sudah ada dalam anugerah Tuhan. Kita sudah ada ibagas holong ni Tuhan. Kan majangin nangkin na hubaca ai bani teks on. Hal anggo lang ibagas holong ni Tuhan, ngeri betul songon debu. Ya, halani memang jolma, halani kebenaran on do da ase adong wibawa, ase adong hagogohon ibanta. Anggo lang ibaca hita bani Rom, nini si Paulus Rom 3 ayat 10 das hubani 12, nini, seperti ada tertulis, tidak ada yang benar, seorang pun tidak. Tidak ada seorang pun yang berakal budi. Tidak ada seorang pun yang mencari Allah. Semua orang telah menyeleweng. Mereka semua tidak berguna. Tidak ada yang berbuat baik, seorang pun tidak. Rawa betul anggo lang porsaya hubani Tuhan tene. Alo, marputus ganup. Sada roh kan perdingatan ujung tahun kuria, perdingatan bani na mate, tapi anggo hita na porsaya on, kematian nida hita jadi jembatan. Ya, laho pajumpah pakon Tuhan, songon parjumpahan ni Tuhan Jesus pakon Bapani tene. Ya. Nasiam hasoman, ibani ambilanta on, on kesaksian ni si Musa do on tentang hidup. Dia, ai do si bangga dia mengenal Tuhan. Adong tolu kesaksian ni ijon, janah memang on do ma mamotivasi hita bani hidup on. Atap sonaha keadaanta sonari, atap na sulit, atap na sonang pakon na legan. Nini ijon sonon. Tidak ada tempat yang menetap i tanoh on. Ya. Lang adong tempat na manongtong i tanoh on. Jadi anggo si Musa sebenarni kan, dia pernah di Mesir. Kan markorja i, ia aha do bana, i rumah ni kerajaan do bana panorang ai, kerajaan Mesir. Lalu dob ai halani manggila bani iodoh-odoh Israel, paksa kabur hu halimisan. Lalu ijai pe lang tenang. Mulak ma bana homa. Lalu mulak hu Mesir. Lalu hu Mesir, anggo teks ta on mangkatahon 38 tahun perjalanan halimisan. Anggo ijon laho mate ma bana i Dolok Nebo. Dolok Nebo, on ma ijon ma kesaksian ni ai. Tidak ada tempat yang menetap. Ya. Jadi, nasiam hasoman, anggo ayat 3 ihatahon, Engkau mengembalikan manusia kepada debu, dan berkata, "Kembalilah, hai anak-anak manusia." Ai ma na iahapkon si Musa tene. Lalu jadi hita pe ulang itanohon, itontuhon hita goluhta da. Iya. Kan ai do. Jadi nasiam hasoman, na penting itanohon, orang-orang yang percaya itu kan na membangun hidup supaya kokoh do ai. Anggo istilah na somal isobut, dasar yang kokoh adalah penentu tegaknya suatu bangunan. Bergeser dari landasan bisa merubah bangunan menjadi reruntuhan. Sebab itulah kehidupan orang percaya yang menjadikan dasar iman. On ma Tuhan Jesus, ase kokoh. Anggo ibani Matius 7 ai kan, makin banyak persoalan, makin kokoh. Dia marlinang terus. On ma goluh ni halak na porsaya. Jadi atap na marsintik pe tanoh on tapi berarti. Elo. Jadi atap na susah pe. Songon na gati isobut hita, perjalanan hidup orang percaya adalah seperti perahu yang dihempas angin, tapi terus dipanggil untuk bersaksi, menjadi petarung-petarung sejati, karena kasih Tuhan telah membayar tunai saganupan ase maluah hita humbani dosa. Ma ibayar tunai ai, ase boi manggoluh hita. Ya halani ai, alu orang-orang percaya harga, aha do, harga mati do melayani Tuhan, kan ai do. Harga mati do keberanian untuk bersaksi. Janah iboto hita orang-orang yang memiliki militansi soal haporsayaon, anggo si Ayub sonon dihatahon ai. Ayub 23 ayat 10, "Karena Ia tahu jalan hidupku, seandainya Ia menguji aku, aku akan timbul seperti emas." Lang perak be, ida nasiam do ai, supaya aku muncul seperti emas yang terbaik. Ya, lang parpudi. Ya, jadi nasiam hasoman, on ma kehidupanta i tanoh on. Lalu ulang tontuhon hita ijon hita berhenti, tapi menjadi pejuang-pejuang sejati, pejuang haporsayaon. Ai mambahen omas do ganupan ai, ase songon omas hita i tongah-tongah kehidupan on. Paduahon nasiam hasoman, hari-hari penuh dengan ketakutan atau ketidakjelasan. Ai bahasa nasiam lang pala ija hita be, tapi ayat 4 das hubani 7. Lalu penuh risiko haganup. On ma goluhta on. Ase ulang kataho hita i, na do lalap maporsaya tapi sonon. Lalu tapi ai ma kesaksian ni si Musa ayat 4 das hubani ayat 9 ai, penuh risiko haganup. Setiap pekerjaan ada risikonya. Setiap kesuksesan pun ada juga risikonya. Jadi, on ma haporsayaon, sabar dan ikhlas dapat mengubah risiko menjadi yang indah. Iya, on enak tene. Ai marisiko do ganup. Age kegagalan, kesuksesan pe marisiko do. Lalu, tapi anggo bani halak na porsaya, anggo halak na sabar nini ijon, itu mengubah risiko menjadi hal-hal yang indah i tongah-tongah kehidupan on tene. Kan ai do perjalanan ni sia indah ganup. Laho bana hu Mesir kan luar biasa do bana ipake ijai. Lalu laho bana hu daerah ni tulangni ai sanggah, aduh, sanggah mabiar bana tinggal i Mesir halani melakukan na songon madear halani kejahatan hubani bangsa Israel. Ijai pe dong na indah. Lalu pajumpa bana pakon tulangni, mulak ma nini, mulak ma nini, mulak do Mesir. Maningon boan do bangsa Israel, Israel lain. Terakhir hidupni kan indah do ai. Dia masih diberikan Tuhan mambere podah-podah hubani bangsa Israel. Panorang ai lang piga be orang-orang dewasa. Tapi pake Tuhan, nasihati ma halak ai da. Ai ho i dolok Nebo ma ho, sahat lang dohot ho hu tanoh perjanjian ai nini. Kan indah itu. Jadi nasiam hasoman, atau kita ma, seorang yang takut akan penderitaan sebenarnya ma menderita lebih ai. Ya, setiap orang yang takut kepada penderitaan, masa sintongni ma menderita parlobei ai. Ai ma na gelisah terus. Ai anggo ma gelisah ma gati sebut hita ai ma hurang tenaga. Nah, jadi on ma na paduahon isobut ijon anggo intina aura wajah ditentukan oleh suasana hati, suasana hati ditentukan iman, bukan karena harta duniawi. Iya. Aura hati, hasonangan, kesegaran, semangat, bohion, minar ni bohi, bukan ditentukan oleh harta duniawi. Anggo hata-hata na somal ibanta, jika Yesus adalah orang favorit kita, maka kita adalah yang paling terberkati. Ya, jadi anggo duit dope na terfavorit, anggo jabatan do kan laho habis do ganupan on. Tapi anggo Yesus, kitalah orang-orang yang paling terberkati. Ya. Patoluhon isobut, waktu hidup sangat terbatas. Kalaupun dikasih umur 70, 80 nini, sudah di dalam kesukaran. Kan sulit do ganupan ai, anggo lang ibagas Tuhan. Ya. On ma isobut bani ayat 6 pakon 8, age hubasahon ayat 6, sogot, martumbor anjaha marbunga, hape bodari melus anjaha maloslos. Anggo ayat 10, tahun ni goluhnami sibar 70 do, anggo margogoh das 80 tahun, bueinan do ai marhangalutan anjaha marhasunsahan. Ai podas tumang do ai salpu, songon na habang do hanami. Ya, tini ai ma da anggo lang di dalam iman. Anggo di dalam iman, nasiam hasoman, ulak salinari, anggo lang ibagas iman, memang rendah tumang do nilai goluhta on. Ya. Tapi anggo ibagas haporsayaon, gati sobut hita sonon. Bila usia semakin tua, biasanya akan semakin tidak berdaya. Apabila hidup banyak mengalami penderitaan, tenaga terkuras, sehingga tubuh dan raga kehilangan daya. Namun, semakin lemah tenaga bukan berarti semakin tidak berguna. On ma halak-halak na porsaya tene. Ya. Terus lakukan kebaikan untuk memperbaharui jiwa. Untuk itu jangan pernah tawar hati, walau banyak derita, walaupun manusia lahiriah semakin tidak berdaya, manusia batiniah akan semakin luar biasa. Nah, kan anggo iboto hita kan, jolma adong humbani orbuk, adong humbani napas ni Tuhan. Lalu on ma semakin luar biasa. Songon semangat ni si Musa ai. Lalu paborhathon halak ai bana lang dohot. Tapi semangat bana paborhathon generasi menuju tanoh Kanaan ai. Anggo hubaen istilah na somal ijon, ada semangat bekerja. Aha pe na boi ihorjahon hita. Halani porsaya hita, dunia tempat bekerja untuk menjadikan Tuhan semakin dimuliakan. On do homa horjanta tene, untuk menjadikan Tuhan semakin dimuliakan. Lalu anggo ayat-ayat motivator gati dua tahun ai, malulah setengah-setengah hati bekerja anggo halak na porsaya. Sampai tanpa menguras tenaga atau takut mengalami risiko, karena kebenaran itu menjadi berita ke depan tene. Ya, jadi nasiam hasoman, mahal do memang arti ni haporsayaon. Ya, ai mase anggo ibani goran ni topikta nini, aduh, goran si maruji-ruji. Disuruh ajari Ham ma hanami mamilangi ari-ari goluhnami. Bani minggu ujung tahun kuria, bani pardingatan na mate, jadi jalan do banta ganupan ai, anggo roh dohor ni hita hubani Tuhan. Hubuat hubani teks on, naha do hasil anggo ra hita mamilangi ari-ari goluhta. Tanda na dohor hita hubani Tuhan. Hubuat tolu hal ijon tene, hubaen kata-kata di sonon. Mari kita bermurah hati. Ya, bermurah hati. On ma siperjuangkononta. Murah hati lang soal duit tumang on. Murah hati kan boi marhasadaon sonon. Murah hati boi marsijaloon. Ya, murah hati boi kerja sama. Ai do murah hati. Anggo ibana lesegan isobut, bermurah hati bukan perbuatan sia-sia, melainkan perbuatan yang bersahaja dan mulia. Ketika kita mampu memberi sehingga ada yang tertolong dari derita, itu saat menghadirkan rasa bahagia, kelegaan. Sonai-sonai ma tanda harajaon Naibata. Adong na marmalas ni uhur halani hita. Anggo sonari on kan bahat do na marugama tapi manunsahi, melecehkan, merendahkan, terus laho mempersiapkan paringoran. Kan ai do. Ilu, sonai-sonai do bahat na, tapi on lang bermurah hati. Lang terus adong waktunta bermurah hati. Halani marsitik do ganup. Iya. Hulakkon salinari anggo Jesus mangkatahon, Matius 5 ayat 7. Martuah ma na idop uhur, ai siidopan do sidea. Ya, on ma horjanta sebagai anak-anak Tuhan i tanoh on. Anggo ibani podah ihatahon nasiam hasoman, Podah 11 ayat 17, dirini do pinadearni anggo layak halak. Tapi halak na kejam, perseda dirini do. Lalu, na kejam do ai anggo lang ongga bermurah hati. Paduahon, isobut ijon, hita na porsaya paham bahwa kita adalah makhluk yang hidup dalam waktu, tapi juga menikmati keabadian. Sonai ma hita na porsaya on. Ya, jadi lang soal na laho habis do ganup. Lalu anggo dong istilah nami hinan i daerah Seribu Dulu kan, bayak pe mate do ni, lang sonai. Lalu jenges pe mate do ni. Lang sonai. Tapi kita sudah mulai dalam keabadian. Kan mulai roh Tonduy Napansing, naik Tuhan Jesus hu nagori atas, teologianta, kita sudah mulai menikmati keabadian. Janah terus ma holi ai, lalu berakhir ma holi anggo marujung goluh ma hita ai, janah roh Kristus na paduahalihon, anggo ijai abadi ma ganup. Ai do haporsayaonta. Na penting itekankon ijon, anggo dong do na jenges sura-suranta na sonai ai, ambilanta on mangkatahon, di situ penting tuntutan moral. Ya, di situ penting tuntutan moral. Gereja jongjong adalah penjaga kebenaran. Jadi wahap sonai do age gerejanta on tene, kan banggal on. Tapi ini berdiri paling utama fungsinya menjaga kebenaran. Gati isobut Allah adalah Bapa, gereja adalah ibu, penjaga kebenaran. Songon i rumah tangganta, inang kan penjaga kebenaran do ai. Iya, mambaen luar biasa te. Ya, jadi on ma na paduahon. Hita halak na porsaya, tuntutan moral. Ai ra do da, apalagi on Covid on kan. Bahat ma marayak si marminggu. Biasana somal boi do sambil modom. On mulai ma malandeng, anggo nasiam ijon huida ma kerinduan ai ma sihol margereja tene. Ai bahat do lang idingat use ai. Be. Lalu bahat do lang idingat use tanggung jawabni. Lalu sementara kita hidup dalam waktu. Lalu berlomba dalam waktu. Halani panorang lang adong na iboto hita panorangta haganupan on. Na terakhir, nasiam hasoman, waspada terhadap anti-anti Kristus. Ya, jadi on songon ibani pangungkapan ai. Secara teori masih punya agama, namun dalam praktik sudah menyangkal bahkan penghancuran iman. Mereka adalah pendusta dan terus mencari korban untuk dibawa jauh dari kebenaran. Jadi ulang adong na sonai ai, mamboan halak use jauh hubani kebenaran. Halani ai nasiam hasoman, tidak nyaman bertahan dalam hidup yang penuh kejahatan, namun sangat damai kalau kita melakukan kebaikan. Amin. Ya, semua itu na dong i tanoh on hanya sementara, tapi Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dia membawa semakin dekat kepada-Nya. Itulah sukacita sejati. Jadi selamat ma ibanta terus berjuang i tongah-tongah ni haporsayaonta on tene, tongah-tongah kehidupanta marsada-sada. On ma hata ni Tuhan na boi hupadas hubanta, Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu, Tuhan. Mai tangar hanami hataMu hubannami, na patugahkon begitu berharga kehidupan ni halak na porsaya, hambani na lang mararti, hape mararti tumang. Parsiaphon Ham na terbaik, janah sonai do ge tanggung jawab i tongah-tongah kehidupan on. Halani ai Tuhan, tarima kasih ma Bamu, terjemahkon Ham hataMu ai Tuhan. Terlebih panorang on, minggu tahun ujung kuria, pardingatan bani na mate. Rap hanami merenungkon tentang kehidupan on. Terlebih mangingat hinaholongan ni uhurnami na domma parlobei marujung goluh. Lang tarbahen lang sedih hanami mangingat haganupan ai. Tapi ipaingat Ham age marhiteihon ni pardingatan sadari on, orang-orang yang sudah meninggal itu sekarang dalam istirahat tidur dan akan melanjutkan perjalanan ketika Tuhan Yesus datang yang kedua kali. Sedo na laho huja sidea, Tuhan. Halani ai tarapoh ma haganup hanami. Tarapoh ma haganup na merenungkon tentang hinaholongan ni uhurni, na domma parlobei marujung goluh. Hanami pe laho manuju hujai do haganup. Semangati Ham hanami haganupan, Tuhan, marhiteihon ni haporsayaon. Luar biasa do kehidupan on na ialami pakon na sihol ibere Ham ope hubannami. Halani ai Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, Ham ma na mamasu-masu haganup pardalan ni kehidupan ni kuriaMu GKPS Cengkareng on. Atap aha pe malas ni uhur, atap aha pe pergumulan-pergumulan ni sidea, Tuhan, iondoskon hanami do sidea hu Bamu. Sorapkon Ham TondiMu setiap saat hadir Ham hu bagas pikiran ni sidea, Tuhan. Janah kuat ma tongtong bere Ham ganup. Ipasu-pasu Ham aha na porlu bani kehidupan ni sidea. Martonggo hanami hu Bamu, Tuhan, adong piga-piga hinaholongan ni uhurnami sonari na sedang dirawat di rumah dalam rangka penyembuhan halani hurang sehat pardagingon ni sidea. Ai ma Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragi, Bapa Ferdinand Apoh Saragi, Bintang Neo Silalahi, inanganna Ria Munte, Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Bapa John Freddy Damanik, Inang Holi Lim boru Purba, Inang Sintua Yohana Damera Purba rawat jalan, Sintua Emeritus Sabaruddin Purba rawat jalan, Bapa Nasib Lingga pemulihan, calon syamas Aliasman Saragi pemulihan, Inang Nyonya calon syamas Waliamson Sinaga boru Sitio Pemulihan, Inang Nyonya Sintua Rudi Froen Sinaga boru Purba, rawat jalan. Pakon na legan, atap adong na lang targorani hanami, Tuhan. Iloskon hanami haganup sidea hu Bamu. Tuhan, tatap Ham ma sidea. Ibotoh Ham do na ibagas uhur pakon soal-soal na borit ni sidea ai haganupan, Tuhan. Pasu-pasu Ham sagala pengobatan, perawatan na domma ilaksanahon, ase boi mardalan haganupan dalam rangka kesehatan ni sidea. Sihol ni uhurnami, bere Ham ma kesehatan hubani sidea haganupan, Tuhan. Pasu-pasu Ham homa keluarga haganup na marawat, ase boi rawat sidea ibagas na dear. Porsaya hanami ibagas waktu na pondok on, ibere Ham kesehatan hubani sidea ganup, terlebih malas ni uhur, gogoh, kuasa Tonduy Napansing mangkasomani sidea. Martonggo do homa hanami hu Bamu, Tuhan, manonggohon hinaholongan ni uhurnami na marulang tahun sadari on, ai ma Asmin Darti, Nopi Liana Saragi, Efrani Naibaho, Nova Adelia Damanik, Jenny Patila Tarigan, Tesalonika Hana Teresa Sinaga, Chandra Novianti Ambarita, Gracia Roderani Damanik, pakon hari ulang tahun pernikahan Nathanael Mulia Saragi, Anne Titiana Manullang, Saudin Malau, Hor Pinim Sinaga. Sidea on marulang tahun ibagas minggu on, sonai ge ulang tahun pernikahan. Tuhan, tanda ni pasu-pasuMu do haganupan ai. Ibere Ham umur hubani sidea. Tonggonami sehat-sehat ma sidea haganupan, Tuhan. Lambin ibere Ham pikiran sorgawi. Ipasu-pasu Ham sagala sura-sura ni sidea. Ihasomani Ham sidea, iakikon Ham tong sidea bahasa yang terbaik. Sihol bereonMu homa hubani sidea haganup. Tatap Ham haganupan sidea, Tuhan. Semangati Ham haganup. Janah setiap itambai Ham umur, adong do rencana na indah na sihol bereonMu homa hubani sidea haganup na marulang tahun. Sonai do ge ulang tahun parrumah tanggaon on, Tuhan, sai Ham ma tong mangkasomani tongah-tongah rumah tangga ni sidea homa. Ihasomani Ham haganupan sidea ronsi niombah ni sidea haganup. Pos do uhurnami, Tuhan berikan yang terbaik, igoki malas ni uhur, dame pakon kuasaMu sidea. Janah martonggo do homa hanami hu Bamu, Tuhan, manonggohon pardalan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu on, GKPS Cengkareng. Pasu-pasu Ham PHMJ nami, pakon rap pakon keluarga haganup, Tuhan. Sonai do ge parhorja haganupan, pakon haganupan kuriaMu on. Yakini hanami, marhiteihon ni kehadiran parjongjong ni kuriaMu ijon, ma bahat na selamat mananda habanggalon ni kuasaMu. Janah sonai ma homa pake Ham das hubani panorang simagira. Pake Ham juak-juakMu on haganupan, Tuhan, dalam rangka mempersiapkan pelayanan sebaik-baikni. Terlebih botoh hanami sanggah masa pandemi Covid on, marusaha do sidea naha ase boi terhubung, age marhiteihon ni tim multimedia na ipake Ham tong secara luar biasa, ase boi ihubungkon haganupan hubani kuriaMu, ase boi mardalan pelayanan. Halani porsaya do hanami, ibagas usaha-usaha na madear, ipasu-pasu Ham do haganupan ai, janah roh dohorni ma haganupan kuriaMu hu Bamu, mananda habanggalon pakon kuasaMu. Age bani program-program, Tuhan, pasu-pasu Ham. Cara khusus pembangunan rumahMu on, na luar biasa ipake Ham haganupan kuriaMu ijon. Memang adong ope target-target na laho situtupon ni sidea. Tapi yakin do hanami, semangat ni kuriaMu on, Age marhiteihon ni sumbangan-sumbangan, janji-janji iman, mardalan do holi ganupan ai ibagas na dear, ibahen Ham. Lambin marsangap ma Ham marhiteihon ni kuriamu on. Age Tuhan, tonggohon hanami do homa age pamarentah nami. Songon na iboto Ham masa pandemi Covid on, memang akhir-akhir on domma semakin melandai. Tapi maningon waspada do homa hanami. Tuhan, pasu-pasu Ham pamarentahan nami dalam rangka usaha-usaha na domma pakon na sihol ilaksanahon ni sidea. Harapan nami, sai podas ma laho han dunia on, Covid-19 on, ase makin sonang hanami manorushon kehidupan nami songon na somal. Bahat na las tonggohon nami hu Bamu Tuhan, porsaya do hanami, ipasu-pasu Ham do hanami haganup. Tonggo nami on ipadas hanami hu Bamu, pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri setiap hari ini. Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri setiap hari ini. Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Riak ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na lengan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami. Dirinami pakon humbani hinadongannami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na nisombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei Tondimu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silalayak-Mu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonmu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ganup bineremu in Tonduy pakon Angkulangkul. Ham Tuhan Naibata Bapanami na manongtong ronsi sadokah ni dokah. Na laho salpu do haganup na dong i tanoh on. Sonai homa age goluhnami, maningon marujung do bani panorang. Mardingat do hanami sadari on bani hasomannami na dob marujung goluh, janah manadingkon dunia on. Ipuhoi do uhurnami sadari on laho mardingat ajalnami, lanjar mangarap parpuhoon simagira. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani domma ipadihut Ham hanami parsimada bani pangarapan sisonai, marhitei pakopkopon ni Anakmu Jesus Kristus. Halani ai ajari Ham ma hanami mamake panorang ni goluhnami sadear-dearni, domu hubani harosuh ni uhurmu. Maidop ma Ham, Tondimu na pansing in ma mambobai hanami, ase tongtong marondos hu Bamu, marhitei Jesus Kristus, simada goluhnami, ipindo hanami on hu Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai botoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tondimu. Amin. Shalom. Tarima kasih ma bani Tuhan, domma dear mardalan kebaktianta sadari on. Jadi hubani pandita nami, pakon haganupan na martugas bani kebaktianta, tarima kasih. Sadari on ai ma minggu pardingatan bani na mate. Jadi hubani nasiam orang tua nami, igorani do nongkan orang tuanta na marujung goluh. Tujuanni lang na laho mambuka luka lama. Na mardingat do gareja hubani orang tuanta na dob parlobei ialop Tuhan. Na paduahon, hubanta haganupan, sonari domma normal, new normal, jadi hubani nasiam orang tua nami, riap ma hita hu gareja markebaktian, ase rap hita mamuji pasangapkon Tuhan. Ai ma na boi padas hanami, tarima kasih ma, itos. Ya, paima marsalamat hita tene, mandoding hita hubani Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon 2. Humbani na hinan, Ham do tong na holong in humbani na